Ku Brazil kwatuluka nkhani, akunena kuti katangale anali okwera mu nthawi ya Joyce Banda, anatsika during APM, komanso wafika pa worst ndi Tonse Alliance. Monga tikuonera pa graph, 2013 up to date, katangale anachepa mu nthawi ya Peter poyerekeza ndi maboma awiriwa. Akuluakulu, Tonse Alliance inaonjeza mafactory. Mwachitsanzo, ku Ntcheu kampani ya chipisi, ku Mwanza juice wa Nanchesi. Ndikunena pano palibe factory ndi imodzi imene apanga. Mutharika anabweretsa mango factory ku Salima. 2018 anatsekula kampani yopanga zovala ku Salima komweko. Anthu 1500 anapeza ntchito, komanso alimi athonje akupindula. Salima Sugar Factory anabweretsa ndi Mutharika yemweyo. Ena anapita kumeneko ndi kulonjeza Lake City, airport, fetereza otchipa, nsomba za mchitini, koma sanakwaniritse mpaka lero. Zimenezo kuti zitheke, dziko lino kufuna tiyike atsogoleri abwino, osati atsogoleri okuba ya, osati atsogoleri abodza ya. Akuluakulu, mdziko muno anthu akhala akuvutika nkhani ya madzi. Ambiri amatunga mitsinje, zithaphwi, ngakhale mijigo yosavindikira. Kumpoto mwachitsanzo, vuto la madzi linakula kwambiri. Atabwera Mutharika anamanga Zimba Water Project, Karonga Water Project, Nkhata Bay, Kerenge Water Supply ku Chitipa, Nkhuzi Bay Water Project ku Mangochi, Dwambazi Water Project ku Nkhotakota. Anachotsa madzi mphiri la Mulanje ndi kuwalowetsa mu mzinda wa Blantyre. Enawa amangokamba tipanga zakuti, tipanga zakuti, koma pa ground ndi zero. MP wa ku Chitipa Werani Chilenga akunyoza DPP, koma mukapita kwawo mukapeza Nthalire Growth Center yomanga APM. Fertilizer 4495 kwacha bag apa. Ndiye tikatero ena umva sizingatheke. Ehe, sizingatheke. Ine ndimanena kuti chilichonse chotheka. Mesa azungu anapanga ndege? Ndiye nsima inganike? Nsima yapansi pompano? Ayi, ayi. Anthu adye katatu pa tsiku. Zomba Chitakale, Jenda Chindoka, Chiradzulu Phalombe, Mzuzu Nkhata Bay, Liwonde Mangochi, Parliament Stadium, Dayo College, Karonga Songwe, Chileka Airport, kudutsa Clock Tower up to Limbe, Chigumula Road mpaka kumpemba. Zonsezi ndi mapulojekiti a Mutharika. Mwachidule, ndipovuta munthu amene sanapange chilichonse mdziko muno kumadziyerekeza ndi Mutharika. Mbuzi singakhale njovu. Tawafunseni enawo, munapanga chani kupatula kuba ndi mabodza? Action speaks louder than words. Ena ayambira kudzichemerera, ine ndimadziwa zachuma, ine ndikatswiri. Unapanga chani? Mtsogoleri akapanga chitukuko sizimafunika kunenerera. Bakili Muluzi, former president, anamanga chipatala ku Thyolo, Chiradzulo, Mzuzu, komanso chipatala ku Nkhotakota. Mafuta ngofuna kutsitsa. Ndidanena masiku ambuyo, mutatsitsani mafuta, adangotsitsa pang'ono, sadafike mtengo wa mafuta umene nafe tufuna. Tsitsanibe, anthu akumalawi kuno azisangalala. Musagulitse mafuta pa mtengo wodula. Bingu wa Mutharika anamwalira kalekale, koma zitukuko zake tikuziona ku Lilongwe ndi madera ozungulira. Same applies ndi Mutharika. Malomo Rural Growth Center, Nambuma Growth Center, Mkanda Growth Center ku Mchinji, Chitekesa ku Phalombe, Chapananga ku Chikwawa, amene anapanga tikumudziwa. Tafunsani zipani 9 mu zaka 4 apanga ma rural growth center ngati. Pakamwa akamayankhula amene akuti timadziwa economy, tikhoza kupanga ma growth center 1000, but on the ground ndi zero. Inflation inachoka 35% kufika 8. Mafuta anali otchipa komanso amapezeka. Mitengo ya katundu inali stable. Anthu amagula sopo 70 kwacha, koma lero inflation inakwera, zomwe zapangisa sopo kufika 800. A Stephen Kayuni, Mulungu akukhululukireni kumene muliko. Mulungu akukhululukireni. Munazuza ine, munazuza family yanga, munazuza azibale anga. Azibale anga akuvutika because of you. One day chilungamo chidzaoneka, chifukwa iwowo ndi amene anapanga zinthu zabodza zimene anzawo akuvutika nazo today. And ndiliuze mtundu wa Malawi, a Stephen Kayuni ndakana kuwakhululukira. Boma la South Africa linalemba chikalata kwa Stephen Kayuni, amene Stephen Kayuniyo pa nthawi imeneyoyo anali, I think, DPP. Anakamba kukana kuti mwana wa ine apite akalandire treatment ku Kenya, mpaka mwanayo anamwalira. Njakwa Livingstonia Road, Mutharika anamanga pogwiritsa ntchito misonkho. Msewu wa Lilongwe Kasiya mpaka kwa Santhe anamanganso pogwiritsa ntchito misonkho. Lero zipani 9 zinakweza misonkho koma kulephera kumanga misewu. Kodi ndalama za Road Fund Administration zikupita kuti, akuluakulu? Bwato sasisirana pakati pa nyanja. Bwato sasisirana chani? Pakati pa nyanja. Inu ndife tinakwera bwato pagombe, tili pakati pa nyanja. Wina sayambe kuti awa bwanji asike atisika ata. That was 2022, pamene kumasowa 6.2 billion COVID fund, 750 million. UTM inali boma momo. Ndiye asabwere lero kumatinamiza ngati angelo. Zaka 4 zonsezi anali kuti? Ndiye pano, monga mmene tikuchitira masiku ano, pamene tili pa ulendo wopita kukapulumutsa dziko lathu kwa anthu akuba, anthu ankhanza, anthu abodza, tipemphe pano tonse kuti tiyimbe nyimbo ya fuko lathu. Amagalimoto ayime kaye kuti anthu tonse amene tili pano tiyimbe limodzi. Aliyense ayimbe muchilankhulo chimene akufuna kuti nyimbo ya dziko lino la Malawi imveke patali. Bwana Lucius Banda, tiyimbe a cappella, tisayimbe ya instrumental yayi. Ndiye muyambise, mulibe microphone, ndiyambisa ndekha omapeza. Ndayambisa ndi soja Lucius Banda, nyimbo ya fuko lathu. Tiye tiyimbe tonse limodzi. Mulungu.